nung palakri sibla palakri mata kharap hai kok sawo nung palakri na job to ni tamu wanchar ngai obar ang samung tang ngai tamu norok no tamang kana bubagara ni poribar hai poribar ta one notice thanchang mane chung notice bai da chung thanchang tamu chungoro tipra motha bai tamu tipra motha ha bubagara tabu o jago BJP ni সংগঠন BJP ni o jaga kosom chajagya bo bini je samung khaitai bo tipra motha no bahai ki bini party no bo rag nai tamu khaina abo bo simune cinta khainai nin cinta wede bo chonnai nung samu da tai masa agi ke usuk tomani motamonte torfe pun age tak taisa nai tok toma tak usuk phaka tai mo tola habdan bo kicha taka abo ko shotman dan tam ko mo lokomotia ni mane shotman lokomotia abo tai palak kare tabung botam naika o age usuk toma hai tai se phada phaina ma tai phaya lokomotia ra khaipna je lokomotia jot lokomotia na saya oba hairo borok barana buddhi kuria buddhi bong thini tongko botam jese kepna tai waise do manno ti prasaran thoko goi tai waise do chance manno mandia bo jaga pas dang ba rang sar de jesun sar de phaigla oma hai buddhi oma hai borok no bu joton semra ti prahani jot ti prasa nor jet sepana rang we paina nai tai nor we paina nai kare nang tin na ham nai rang keba nong nor pro ke zero dula bukcha ngai nong ni tawan chu de bubagara ni bongsona hangya sawai bubagara ni tam je to bubagara thanchana na hangya sawai nangke chaimana kuno din manya jen age bolong se obarang pho tabo khe wanchan obarang samung khaiye jesu kuno khlaibi kuno din na runa tai ke bo kuno bisas khaigla obon bagena sarmo chwa bubagara ni party sung bubagara ni wadia bubagara je khayo je dar ke obon khainai nung bo wanchan je dar ke obon khaini ni nodi ka nung tai tam khainwa tam samsa nung to ahno saga jeng ti prasa ai bising neng beban bekhaw kai khangrai habjak din bekawa khangrai hakra habjak hai wancha habjak tin jesawan lagi nungku ni namna sudah khimia oban bagane jot sabate pon jot tiprasa rama om hai khorcha khornoi je tiprasa ni bagai obarangai dalalngai samung khai tmai rokne kokno ta khna de o jaga nuk khatabo besar thokok china ba besar sasina ba je nokol khlai je joining program tai besar khaina hino nokol khlai joining program khaimang chungban jebor joining program khaimang te tipra mata ba to tongla khaima tongma ble usno da nukha usno sungja jaga 27 tarik agatla asto bola khlai pro nang jesuk pun wan sudi obahai borok tikhlai mangala ti prasa tabuk sang jora bubagara ni logi tongmai nako sengkhe tirpura hani malik karon chung saimono 184 jona raja sai temani pore o raja ni siri je tongmai mane aba bepak na aba bubagara ni adaba bubagara bosuni adaba aba nung sakin da manna nung sakin da bo tirpura malik me ab kom daba wanchar gumpur khe o lokhi sara ro kepal din man kaya ro apur ka thaichaman saya tab tipra sara chung tipra malik ab kini ne ko wa bekhaw kale jang man khun ab khe yom jago buini dopani borok samane ab na khun yom jagya obane bagene samjo khata bai tipra sara omahai tok tage sanai rama mukumoi uri rani borok hai borok chung boycott ma khaine kun area wa thanga kai borok no chung tipra sara boycott ma khainai abo chung jot tipra sa jot eren borok abno muito narde obhai leader apne bagai buini dofane obarang le dalal le para habne rama jot tipra sa hano hai belekino wana masingse be kirma singja hano hai darak sidak mapli ka sepega social media ho mokol paitang eba khok paitang darak sidak mapli
Hingga te tahu te box no pula no mampli no kunyo kam ke semani to na ba kam kino buji mana itu na tini ni mampli wo faing no. Hingga te tahu te box tini ni mampli ko ba si. Hanya beli kino tini calo sini te di Pramotha party ni te sini korokasar. Beli kino sini te BJP party no tini beli kino kok yang ka. Ebo fai sini te BJP party ni sini te nyata menteri rong tini beli kino joli jaga. Tam no lo baik beli kino tahu sutra sini te di prasa logor no. Oba hai beli kino Mane kono iki jami jare oba iki sini te di prasar logorong no thago goi tonga ni nai e oba sini te di prasar logorong no oba ke phal phale bele kino sini te di prasar to phano segolo goi tonga ni nai bele kino sini osar te ni chalo ko kenga sini te BJP party no te amani yaulo sini te tak te bok song no bostang ni chalo sini te di prasani hamkra ni bagoi soba ko tor khlanya ni bagoi abno te ne rogo tini chalo sini osar kobe kok no sawe kana de sini te tak te bok song no Hingga te tahu te box nok mampli no ki bobuji mani tokna. Pada hingga te tahu te box sung bisi kok se oi. Tini chalo sini osar. Te sini BJP party ni sini te nyata menteri rong tinai. Tamani kok kengka. Bapa wai ki tini chalo bo ase ke joli jaga. Abno te nyum sing ki jaga amke. Bojo wina lena. Hingga te tahu te box no ki jaga amke nai tungdi. Tini no mampli no. Hambai pulena tirpurani jotto sini tipra sarok no pulena hambai oi ang kisah kok sama yang menolong. Jemia jengnuka BJP ni kaisa tiprasani songgothon ngai abo jonojati ni boto gosili ar jon state secretary da president tabjan ni bose samani ar khar tamunuka asule tabu je nuka bongni je kogang khanai nei meni aro oborgon chpule sini deklai borok na tabu Tiprasani jok to ni togla sikare ngai wanjini obarani samkhai to mera goborok na jemia nukmani obarong na tabu jok to ni wanjini mane abo obar wanjini obarani tiprasar na down khine ni bale tiprasar ne bebag no na tama highway khine bagai samkhai to na obo tabu BJP na obar agi bolong borong na obar no obo tabu wanjini obar je Wanjini ngi samung tangnai omia je press meet khairam jumnuka borna nukha je or mia ta musaka chini bubagrana je kaisa bubagrani poribar no je tui kok samane ei lokhi sara bakpar nung baki bubagrana tiki saiman bubagrana sade family te te bubagrani sakang je raja khai thane o ha o tirpura ha abo bubagrana O tabu ni rata kaya pun bir bong chodor khlai to mani nung bormo da hame kai sitom nai nung palak ri sibna palak re mata kharap hai kok sawo nung palak nang na job to ni tabu wancha ngai obar ngi samung tang ngai tabu norok no tamang kana bobagara ni poribar hai poribar ta one notice thanchang mane chang notice bai da chang thanchang tabu chengoro Pramotha bai da tami Pramotha ha bobagara tabu or jagawo BJP ni songgothon BJP ni or jaga kosomcha jagya bo bini je samung khaitai bo Pramotha na bahai ki bini party na bo rag nai tamu khaina abo bo simune chinta khainai nin chinta bai bo chonnai nung sawo da tai masa agi ke usuk tongani muta-muti torte pun agak tak taisen aja teman tak usuk mereka tak tahu tak lahap dan bekerja mereka apa kalau shotman dan tamu kamu lokomotia ni mana shotman lokomotia apa tak palak kere tamu kota mereka agak usuk mahal taisen pada banyak tak payah lokomotia orang hai pun jadi lokomotia jatuh lokomotia nang saya bahaya borok barang budi kuliah bukti pemikiran tongko botam jasa ke mana tahu aja tu mana di perasaan thok agak tahu aja tu sans mana mandia bojaga pas dengan apa rangsar di jesun sar di payla omahai budi omahai borong na bujoton sehingga di perahani jotot di prasa narona jet sebenarnya rangai payah ni tapi naroi payah ni kiri nang tin nahar ni rang kebar nong nero pergi zero dula buksa ngai nong ni tawan sudah bubagra ni bong sana hingga sawai
bubagarani tam je to bubagara thanjana hanya sawai nengke cai mana kuno dina manya jene age bolong se obarong po tabo ke wanchan obarong samung khayai jesu kuno khaygi kuno dina naruna tai ke bukan bisas khaygla obon bagana saramo jwa bubagarani party jeng bubagarani wadia bubagara je khayo je derge obon khaynai nung bo wanchan je derge obon khayni ni nodi ka nung tai tam khaynwa tam sansa nung to ahno saga jeng ti prasa ai bijeng neng bebagna bekawam kai kangrai hakar habja din bekawa kangrai hakar habja kai wansa habja tung jesawan lagi nungku ni dalam nas khimia oban bagane joto sara pepon joto tiprasa rama om hai khorsa khornoi je tiprasa ni bagai obarangai dalalngai samung khai tong ngai kokno ta khna de o jaga nuk khatabo besek thokok china ba besek sachina ba je nokol khlai je joining program tai besek khachina hino nokol khlai joining program khaimang chungba jebor joining program khaimang te tiprama taba to tongla khaima tongma ble usno da nukha usno sungja da go 27 tarik agatla asto bola khlai pro nang jesuk pano wan sudi obahai borok tikhlai mangala ti prasa tabuk sanjora bubagarani logi tongmaina ko sengkhe tirprahani malik jeng tirprani malik karon jeng saimono 184 jona raja sai themani pore o rajani siri siti je tongmai mane aba bebat na aba bubagarani adaba bubagara bosuni adaba aba nung sakin na manna nung sakin da bo tirprani malik me ab kom daba wancar gumpur khe o lokhi sara ro kepal bin man kaya ro apa ka thaichaban saya tar tiprasara jeng tiprani malik aba kini ne engko wa bekaw kale jang men khen aba khe yom jago buini dopani borok samane abna khen yom jagya obane bagane samto khata bai tiprasara omahai tok tage sanai rama mukumoi uri ro ade borok hai borok jeng boycott ma khane kun area wa thanga kai borok no jeng tiprasara boycott ma khainai abo jeng jot tiprasa jot eren borok abno muitunar de obhai leader ne bagai buini dokhane obarangai dalal lengai para habne rama jot tiprasara boycott khane usukna hambai jotona khurumaiya